Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg uas nyob rau saum huab saum cua los yog ib tsoom niam tsoom txiv mus thoob plaws rau lub me ntiaj teb no txhua leej txhua tus na. Lub sij hawm hnub no kuv yuav los coj nej thiab nej koom kuv es peb mus saib tus tshuaj uas tshuaj kho qhov muag los yog tsis hais tsiaj txhu los yog tib neeg na. Coj nej peb mus saib rau ib tug tshuaj nyeg, tshuaj nyeg uas yus cog xwb na. Tus tshuaj ko nws zoo zoo kawg nkaus li, nws zoo rau cov tib neeg mob qhov muag los yog ua rau qhov muag hlav los yog mob rau ntsiab muag dub ntau yam ntau tsav ko nws yeej zoo huv tib si na. Es nej txhob ua siab deb thiab nej los koom kuv os. Yog leej twg pom lawm thov pab hlub tshua thiab txhawb nqa pub rau kuv na. Lub sij hawm no kuv coj nej, nej koom kuv thiab peb mus saib tsob tshuaj na. Kuv tsob tshuaj uas kuv yuav coj nej tuaj saib thiab qhia rau nej ces yog tsob ntawm no ntag na. Yog tsob no ntag yom. Yog tsob no, tsob no ces nws nplooj mos mos li no. Tsob no ces yog tsis paub hais tias nej hu ua tsob tshuaj dab tsi na yom, tiam sis kuv thiab peb hu ua tsob tshuaj zaub qaub no na. Peb hu ua tsob tshuaj zaub qaub no tam sim no nws tab tom hlav mos mos li no na. Tsob tshuaj zaub qaub no nws zoo zoo tshuaj kawg nkaus thiab nws muaj tsawg tsawg xwb, nws yeej tsis muaj ntau na. Ib lub zos no tej zaum twb tsis muaj neeg cog ib tsob li los muaj hos. Tej zaum ib lub zos no nws tsuas yuav muaj ib ob tug thiaj cog tau me ntsis ua li hov xwb na. Ces kuv yuav coj nej los qhia me ntsis rau ntawm tsob tshuaj no thiab tus tshuaj no seb zoo tshuaj dab tsi na. Tus tshuaj no zoo tshuaj heev kawg nkaus na. Thaum yus tsis muaj no ces koj muaj li tsib rau caum txheeb no ces koj tsuas yog thov tau peb nplooj xwb na. Tsob tshuaj no ces yus muaj no ces cuag li tsis luaj twg. Thaum yus tsis muaj lawm ces txawm npaum li cas nyiaj los yus yuav tau tshwm nyiaj zog mus muab tag tau los siv na. Zoo tshuaj kawg li os cov phooj ywg, tsob tshuaj no nws yog ib tug tshuaj uas zoo tshuaj kem plab heev kawg nkaus li na. Cov tib neeg kem plab, muaj plab kem loj loj es lawv muab txhua yam tshuaj tag tsis zoo no ces lawv mus nrhiav tag tau tus no los noj los siv ces thiaj li zoo na. Nws ua rau yus zoo plab kem thiab nws zoo ntau ntau yam mob no, tiam sis vim kuv tsis yog ib tug kws tshuaj laus ces kuv kuj tsis paub hais tias coj los siv rau yam twg yam twg thiab, tiam sis kuv siv los rau zoo tshuaj kem plab thiab tshuaj khaum pob. Koj muaj pob khaum los yog mob txhab txiag, koj muab tus no coj los zuaj pleev los yeej zoo kawg li os. Kuv siv los ua ib yam tshuaj uas zoo tshaj plaws rau kuv lub neej thiab. Kuv muaj siab hlo tu nws kom nws txhob tu noob los yog muaj siab hlo tu nws kom nws huam vam zoo, huam vam ciaj coob ciaj ntau no ces kuv muaj ib tug me nyuam twm na yom, nws mob qhov muag ces nws niam yug kiag tau nws los xwb ces kuv mus nrhiav tau ces yeej mob lub qhov muag lawm es lub qhov muag no ces nws ua ib teev dawb dawb ntev li ib yag ntiv tes rau lub ntsiab muag dub ko ces kuj muaj sib lug tag li xwb lauj. Nws qe muag ces nrog tuj tawv tuj tawv tag li xwb ces kuv muab me tshuaj ntsuab yam twg lawv hais tias zoo kuv muab tag los yeej tsis zoo. Kuv mus yuav tshuaj Nyab Laj los tso los yeej tsis zoo, kuv nyuaj siab tag. Kuv tus me nyuam twm mob tau ib tog xyoo nkaus na, ib tog xyoo nkaus ces kuv nyuaj siab kuv tsis paub ua li cas ces kuv thiaj li muaj ib tug txiv hlob qhia kuv hais tias tus tshuaj no zoo zoo kawg li. Tib neeg lub qhov muag tsis pom kev tso los zoo hos tib neeg mob qhov muag tso los zoo, tsiaj txhu txhua yam mob los tso zoo tag nrho no ces kuv thiaj li muab 50 txheeb nyiaj mus thov tau peb nploog xwb ces kuv thiaj coj los. Coj los ces tsawg tsawg xwb yus tsis muaj ces kuv thiaj li muab nws coj los ua ib nplooj no ua ib qho kua me coj txaus ib zaug rau. Ces peb daim nplooj no kuv txaus peb zaug ces nws thiaj li, kuv muab tav mus rau nraum tshav lawm ces tau ob peb hnub kuv rov qab mus saib ces lub qhov muag zoo tus qab lawm na. Zoo tiag tiag na, tus tshuaj no mas zoo tiag tiag. Kuv tus nyuam twm lub qhov muag mas nws mob ua pob rau hauv lub ntsiab muag ko, yeej sawv hlo ib caj ib caj dawb paug. Yog ntxim mas lub tshaj plaws, tus nyuam twm yeej nyob tsis tau tsis pom kev, mob poj mob poog twb tsis pom kev mus nrhiav zaub noj tab sis kuv muab tus tshuaj no rau xwb zoo zoo kawg li na. Cov phooj ywg, peb cov uas peb muaj tsiaj, tsis hais tsiaj loj tsiaj me, es peb yug tshis los tsis nquag nquag mob qhov muag, yug twm yug nyuj los pheej mob qhov muag hlav mob. Tsuas yog hais tias mob qhov muag xwb ces muab rau ces zoo tshaj plaws li na. Tus tshuaj no mas zoo tiag tiag na. Yog nej leej twg pom lawm no ces ho ua tib zoo cim thiab khaws coj mus siv os. Thaum nej muaj ib tug tsiaj mob lawm ces nej cia li muab de kiag nws cov nplooj no. Koj muaj ces koj yim de ntau los kuj zoo, tiam sis yog tsis muaj ces ib nplooj koj yeej ua ib zaug xwb los yeej zoo tshaj plaws li na. Nws iab iab li ces koj de coj los tsoo, tsoo kiag ces muab tso me me kua coj los teev ces tib neeg los koj muab tsoo coj los teev xwb yeej zoo. Ho tej tug uas tib neeg na yom, tej tug neeg laus tsawv nws tsis tshua pom kev, qhov muag plooj plooj ces nej muab tsoo coj tso kua teev tag ces pom kev ntshiab tuaj no na. Kuv tsis tau siv rau kuv tus kheej tab sis kuv siv rau kuv tus niam laus ces nws tsis tshua pom kev, nws qhov muag pheej plooj plooj no ces nws coj mus tsau qhov muag tag ces qhov muag pom kev ntshiab tuaj no na, zoo zoo tshuaj kawg cov phooj ywg. Yog hais tias nej leej twg ho hnov kuv hais lawm no ces ho coj mus cim nco thiab ho coj mus nrhiav tus tshuaj no coj los cog es yus tau siv rau lub sij hawm uas yus yuav siv os, zoo zoo kawg li os. Kuv mus thov cog no ces kuv muab tau ib qho nyiaj ces niam hlob thiaj li muab ob tug me me kuv coj los cog ces kuv coj los tu zoo zoo ces ib zaug no nws twb huam tau ob peb tug ntau ntau puv nkaus tais li no lawm na. Kuv yuav ua zoo tu thiab ua zoo saib tsis pub nws tu noob na. Tsob tshuaj no mas zoo tshaj plaws na, yog leej twg pom lawm ces kav tsij nrhiav tus tshuaj no coj los siv. Cov tib neeg laus tsis pom kev los nej muab coj los tso rau nws yeej zoo, nws yeej pom, ho tej me nyuam mob qhov muag nej tso los zoo tag nrho. Kuv cov kwv tij muaj ib tug tub kwv tij mob mob qhov muag, nws pheej mob qhov muag tag li, lub qhov muag ces mob liab pliv tag li xwb, tsis txhob zoo nyob li, pheej mob pheej txob ces muab tus tshuaj no coj los tsoo, coj los tso teev ces thiaj li zoo hlo ntawm tus tshuaj no los lawm na. Cov phooj ywg, zoo zoo kawg os. Yog nej leej twg pom ces ua tib zoo saib, ua tib zoo kawm, ua tib zoo khaws, es ho tau coj mus siv rau yus lub neej uas nyob ib pliag ib vog hauv ntiaj teb no na. Tsob tshuaj no mas zoo heev na, zoo tshuaj kem plab. Thiab yus yog ib tug tib neeg muaj muaj mob ntau yam ces txeeb kav mus de cov nplooj coj los noj, coj los noj tag li pab rau yus tus kheej na. Nws zoo zoo kawg nkaus li os. Ces kuv coj nej peb los saib li no na yom, ces lwm lub sij hawm yog muaj sij hawm peb mam mus saib rau lwm tsob na. Nyob zoo rau kuv cov phooj ywg saib txhua leej txhua tus. Nej sawv daws los koom kuv thiab los caum kuv peb saib tshuaj los xaus li no. Yog hais tias lwm lub sij hawm muaj sij hawm no ces peb mam li los sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm ne. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus.